Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa Domingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong nga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa Istorya Espesyal. Ang inyong ginahulat ng programa kung Domingo, ining inyo kubos nga lagad, Mark Salanga. Yes, good morning Bacolod City, good morning Negros Occidental. Mainit yung mga talakayan sa buong aga. Nagahilapit ang filing of candidacy sa buong semana. Madamo ang issue, mainit ang politika. Kag madamo man sa gihapon dapat nato niya i-troubleshoot, i-solbar sa COVID cases sa Pilipinas. Ini niyo kubos alagad Konsehal Israel Ising Salanga. May nga gaman sa station manager, no, na di man magbanwan News Chief Aksyon Rex Cantong, kag sa tanan nga tagpalamati isang Aksyon Radyo Bacolod. JM Manong Henry, Sir Roland, good morning. Ara kita bo, ara kita sa piyak ko nagapamati gidri sa aton. Good morning man sa tanan nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. To pros, good morning Madam Romayla ni Kor manglimutan sadya. May nisura madam kay do ka sadya da sang dagan sang politics sa inyo man nga lugar. Classmate Chris Noblesada, Mariel Pihilan, Pre John Garcia, Marie Garcia, Julian Sean Herbert Besa, Pre Caloy, Pre Liverpool, Pre Glenn, inyo Pre Felix, Lori Didolo, Pre Ting, Pre Benji, Pre Celso nung Noel Chia, Migorandi kag Lisel Fertes, exclusive distributor sang Marathon Paint. Dire sa bilog nga Negros ni Silagli. Oh no, so subong ari. And good morning man sa ato niya Grace Pharmacy family and Sincere Drugstore family. Sincere Drugstore family. Good morning. Okay, so Councilor, irandam taning aton mga topics. Ano mga topiko natin subong? Okay. Bacolod ginpaidalom sa gihapon sa GCQ HR. Abaw, alin October 1 to 31. Ikaduha, kaso sa syudad sang Bacolod sang COVID nagataas. Amo ni sang subo. Ikatatlo na to nga kaso, mainit na gid sa karon ang dalagan sang politika sa syudad sang Bacolod. Aton hibaluon kung ano bala ang reaksyon, ano bala ang sabat ni Mayor Evelio Bing Linardia sa pagsaylo sang iban nga mga GP councilors sa PIAC. Ato na karon ang hibaluon ang sabat ang iyang reaksyon about sa ang paglagan neutral ni Congressman Greg Gasataya. Ano bala ang feedback, ano bala ang reaksyon sang aton nga alkalde bahin dira. Okay, aton man pag-estudihan gamay karon ang election o presidential election. Matag kita karon sang gamay nga nga update sa aton mga tagpalamati. Okay, ikalima nga aton karon topiko is isuryahan ta karon ang though death is on the loose bala, bisan diin na lang may nagakapatay, may nagakatanante sa aton pamilya, may naman may do ka simple na lang bla, do ka hindi na dakong issue ang aton karon nga pag-istoryahan. Kag ikaanom karon syempre may mga nadiskubrihan kita councilor nga mga proyekto nga wala kita kabalo ga-exist gali kag nakabenepisyo ang syudad sa Bacolod. I mean but ko silingon ang mga legasiya sang aton nga alkalde, Mayor Evelio Bing Leonardia. Wala ko kabalo nga ang silin gali. Naku, iya na gali ka syudad. Naku, dako gali na naganar sang syudad sa Bacolod. Naging bakal man sa isa pagkikalutoy nga ginapatindugan subong sa mga puluyan sa Progreso Village sa Barangay Felisa. I mean Barangay Vista Alegre. Naku, damo gali. Kagapon ako gangangako. Pagkakita ko la, dako gali ni sang na-income sang syudad sa silin. Sang una, sang ginbakal sang simpo ni Mayor Alfredo Montelibano, 5 million. Nag-partner ang syudad sa Bacolod sa Centrafel Corporation. Ang syudad sa Bacolod nakabenepisyo 25% sa kada balay. So income na sa Bacolod. Ang kwarta nga to, amo na sang sa Progreso Village 1. Isulat na karon namin na sa nga topic. Okay, so kadto kita na councilor. Sa una naton nga, good morning, Ma'am Christine Menyes Villalobos, Sir Alex
Montesa. Okay, doon ano gid sila, greet gid sila. Councilor, yari na naman kita sa GCQ sa gihapon, ang syudad sang Bacolod. Nagmuno bala si Kwan, ikaw kabalo ka giro, nagmuno si Madam M, City Administrator, about sa nagapabaya na lang ang aton Commission on Election. Why kami kaigo sa Commission on Election? Ginaklaro, ta ginapermit. Kumilik. But ang ila bala process, nga ginapabayaan nila ang mga kabataan, ang mga nagalilinya dira sa may St. Lasal, sa Ayala. SLS. Nakita ni Madam M, nga do hindi na amuaw. Super spreader yung tawag mo. Kung kunalin ka mo sagwa, dalan ta ka mo bisang virus diri sa syudad sa Bacolod, okay lang sa inyo. Amo na bla, kung pangayawon makamutubi sa inyong nga lugar, tumpukan man kamutubi. Ano sa mamatsyag nyo ang mabatsagan nyo? Amo niyo adlaw tulo ka bla, sang nagligan nga Friday, ang kaso sang COVID-19 sa syudad sa Bacolod, naglambot 229 kabilog. Imagine na 229 kabilog. Kung ano na bilang halit, hindi na sa joke kay nga damo na sa karon nagakalamatay sa syudad sa Bacolod. Ang inyo okay lang na kay election fever is election fever. Hindi ta na mabasol kay amo na gani ginasuran sa kapiyan, sa tanan-tanan niya mga ilimnan, sa tanan-tanan niya mga kaladtuan sang tao. Pero I mean, inibla pertin ka serious ang gakatabo nga galinya lang kamundo iya sa St. Lasal, sa tanan nga not knowing nga nagapanglaton na kamugali. Sus Mario Joseph. Okay. So naghatag sa executive order si Mary Velio Bing Donadia bahin sa pagpaidalom sang syudad sa Bacolod sa general community quarantine. High restrictions gyapon. Sumugod sa Oktubre 1, tubtob Oktubre 31. Yeah. Okay. Kablo ka, as mentioned last week, no, among istoryahan taligad, pinakadako nga challenge mo sa Comelec is that ang while abot kita mo damo sa gasulod diri nga mga botante who is not from Bacolod City, which we respect because ilaman na gusto matabo. Ila na iya. Ang pinakadako diri nga contributing factor nga aga katabuin na siya, well, number one gid because habit la sang Pinoy bala nga kung diin ng last minute dito maparegister. Correct. That's one. Dako gid na siya nga factor ya nga sang time nga pila ka tuig ni sa registration why nagpa-register. Di secondary ni siya siguro, second reason ini siya nga nagdamo gyud man niya. I mean, kaya kabudlay bala sang politika because syempre ma-deny ginay ang mga tao. Pero ano gid lang realidad? Ibutata sa ato niya heart, sa ato niya mind. Hindi tapos i-deny ang kamatuoran. Damo-damo gyud mag-register diri subong niya. Amo na nga gadamo pag siya gadagsa pag siya because damo-damo sang hindi taga Bacolod yung nag-register diri subong. Whatever ang ilang purpose why na question because it is respetohon ta ilaman na iya. Okay. Pero amo na siya ang isa subong, ang punto ni City Adem nga kadamo-damo sang cases naton subong. Because the moment magdagsa kada kag magtipon ka mo, kag malatnan ka dayon, increase. Lapta. Correct. Amo na siya ang point. Amo na siya ang isa sa mga reason yung nga nagaburi si City Adem nga naga-increase ang ato niya cases dira. Oo, imagine na bala, sa mention niya, truck, canter ang nagakadto sa syudad sa Bacolod. Ano man naman, amo na bala kagapon That is why sa aton yung mga auto din sa Bacolod City, kung kamera gid nga mahingagaw pag ma-register, normal na siya presidential election ni siya subong eh. Chance mo ni nga makabuto sa presidente nga magapungko for 6 years. Ang the most nga tikita siguro sa NTM advice tayo, kung may nagiman ng choice, observe protocol. paano ka lang? Bahala na. I-protection ka gulingon nyo. Because gaduhon ta ka mo, kung pila ka da for that intention, duwa ang pwede matabo si mo. Makaparegister ka and makamuto ka next election or makaparegister ka pero nalatnan ka sa COVID. Pag puli niyo sa balay nyo, kung ikaw yung healthy, ang panimalay mo, ang senior mo, ang mama, papa mo, nalatnan mo na siya. Amo na siya katakos ang risko. Kung i-take mo gid ang risk, wala nga magato kagid dito, ang magpaguto kagid. Normal eh, wait may mahimo eh. Ti imaginable ha. Amo na blagi namba ko, dumaano ka nga makabuto ka sa eleksyon. Ang problema kung nakakuha ka COVID, kag hindi ka na makalambot sa eleksyon. Correct, exactly. That's the point. That is why friendly reminders sa mga utod, no? Especially dira, kaya amo naman sa pinakadako sa mga gathering diri mo sa Bacolod, halong gid permi. And another pagid nga reminder nga gusto ta ibilin sa aton mga tagpalamat isubong, today is the best preparation for tomorrow. Whatever ang mahimo mo subong, himua siya nga daan para hindi ka na magpadagsa, hindi ka na problema sa buwas. So, it is always good nga
subong pa lang daan, preparahan ta na ang para sa buwas. Oh, One important lesson gina sa life ta. Okay? Okay, imagine na bala. Sang Webes, ang kaso sang Bacolod 142. Ang kaso sang Friday 229. Ang kaso kagapon 119. Imagine bala kung ano gadamo ang deaths. So, why do na ano kami magaglawag sang deaths. So, sang Webes, 4 ang patay. Sang para mabalaan nyo kung ano kabugat ang magkalay tinumpok, halay kamoto linya. Sang nagligad niya adlaw, anom na naman. Kagapon ang deaths. Imagine na bala, hindi ta ni sa mabatsagan kung hindi part sang aton circle ang magtaliwan, hindi mo mataga ang bugat. Okay lang na linya sadya makaparegister ko, base makaganar ko jutay abe. Sa When the time comes. Sa Facebook, halos everyday may death cases. COVID man ako hindi. Mabasa mo gid niya, grabe gid, no? Amos lingko, this is a very sad moment. Grabe ni ka-depressing nga generation. But, tiwait na may mahimo, we have to deal with the kalibutan for as long as we live. That's why we have to strengthen our faith. This is already an issue of, being faithful and being strong and an issue of survival. Okay? Imagine na bala, ang Italy gani nag-surrender, amo na gito ang kagrabe sang kamoderno sang ilang mga equipment, sang ilang medical equipment, man surrender sila tungod sa grabe nga kaso sa Bacolod. Nagbiskan si Dr. sa IOC nagmuno nga galalain gid sila subong niya. Galalain gid sila subong ko. Magluwas na kulang staff. Kay ang sa ilaman niya nga kagalingon nga rason do hindi na sila mag-duty. Imagine na ka delikado ka tama, sulduan mo lang pila ka. Pila lang isuldo mo sa ila. Amo na gina pangatubang sa aton mga medical frontliners. Kulang ka tama sa nila ang yabe diya buligay. Bululigan tayo, hindi na masarangan sa gobyerno. Promise, hindi na masarangan sa gobyerno. Councilor, kanto sa topic. Second ang topic. Doon hindi na gini makakaulan. Grabe na subong ang election fever sa syudad sang Bacolod. I-localize ta na kay isuran talang karon na presidential, no. So sang nagligad nga kagapon gininterview si Mayor Evelio Bing Lunardia bahin sa iya nga sabat sa pagsaylo. May mga nagsaylo na hindi ko lang paglawag ang ngalan. Pero may mga nagsaylo na sa piyak. Pipila kabilog. Nga Plain mode lang nay. gani hindi ni Para makadiscuss kita. Okay, so nagmuno ginkuan sa reaksyon si Mayor Evelio Bing Lunardia about sa mga nag-transfer ng mga kabahin sa Grupo Progreso and amo na siya. Ginkuan man siya sang sang iyang reaction about pag-neutral ni Congressman Greg Casataya. Katutanay sa mga konsehal nga nagsaylo. Siling ni Mayor Bing Evelio Lunardia, masubo siya pero kung nagalin sila, may replacement gid pirmi. May ara na nga dana ka ready ang Grupo Progreso nga ibulos para sa ila. Given the situation, Councilor, grabe nga mga isyu subong tanan-tanan nga mga councilors ang Grupo Progreso, ginaisuan nila nga may posibilidad magsaylo. May isa ang imo pangalan, hindi ta manigar. Nga kuno ginoferan sang invitation. Amo na bla. Offer Audrey upod sa amo na kay amo ni di nga amon sitwasyon subong amo ni. So ano ginang matuod sini unahon ta kanay kay councilor? Anong matuod? Ano ang ginimbitar ka sa piyak? Anong tabo? Anong tindog mo yung subong ya? Pila na lang ka days anyway. Ma-file na kita una normal na siya ang mga invitations, normal na siya kasi kung gina-invite ka, bot silingon, gusto ka mga tiyabahin sang isa ka political force o kung party, no? Kag, ako yung gusto ko iklarohon nga, ang pag-sinilsaylo, kita matarong sa kada isa. Correct. Right? Kita matarong sa kada isa. Kag, kung ano man yung ilang rason, respeto ta. Respeto ta na siya, no? Ako yung personally, whatever is that, mayroon na sila yung mga desire yan, no? Ang namiang ko lang kay kung ara ka sa serbisyo publiko, gusto mo, gapati ko nga, kung ang intention mo magpapili, it is because gusto mo magserbisyo. It is because gusto mo magbulig sa tao. I hope, tanan amoy ng intention, no? Ako yung personally, ang invitation, normal lang man na. Normal lang man sa invitation. Kasi siyempre, sila man ang, basta exist kaya sa politika,
mayara ginaya. Pag may duwa ka party, mayara ginaya sa mga invitation niya, no. Sa ako niya personally, may nagmuno sa akon, mga bilaka lideres man nag-invite. Pero siling ko sa subong niya basta ticket kayo sa GP. With Mayor Bing because hindi naman pwede ipahigad be. Ang fact bala nga nakaserbisyo kita nang epektibo kita nga public servant because ginasayan kita dire ni Mayor Bing sa mga komitiba nga nakatrabaho kita sa insakto. Naka-extend kita bulig sa tao. So and politics is not just about is also about relationship na siya. Kung sino ka mag-an, sino ka makatrabaho nga magita mo kagulingon mo nga nabilong ka sa nga grupo, kag maka-deliver kasi ng sakto nga serbisyo sa pamuluyo, dira ka. And nakita ko na siya sa Grupo Progreso. Ano sa pamatsag mo? Particularly sa Mayor Bing. So GP ko to make things straight sa bong GP. Although okay mo ko sa piyak, damdam mo ko to friends sa grupo sa piyak, gapati man kita nga ilaya intention niya maayo man na para sa ilaman niya. Ang namian ko lang dahil sa bong niya nga bisan diin niya nga grupo, importante ang intention niya mabulig gyud sa tao ya. But diri ko nakita ako nagilingon niya sa Grupo Progreso for now. Tingin na sa ko din Mayor Bing bula sa OFW, nakaserbisyo kita tudo sang repatriation. So amo na bala bilang witness man sang nangin performance, nangin serbisyo, nangin risgo sang Grupo Progreso sa ilang kabuhi para magibagbato sa pandemic, then why magkita man nakita nga rason para maghalin dire. Okay, so dugin sa ligan niya gigaya. 'Di ba? Dugin ikaw gibutangan sa frontier although nga kuan niyo, although nga may risk na siya, pero tigin tubang mo gid. And na-perform mo. And nagpasalamat gid. Always sige na appreciative si Mayor. Gambag na sa permi nga ang desisyon niya very insakto gid. Na ginbutang niya kamuda sa inyo posisyon kun diin kamo subok. Yeah. Besides, kablo ka ginelek makita sa tao diri ang aton diri nga boss is hindi man lang si mayor kung sino dira mo. Correct. Ang aton diri nga nagbutang sa aton diri pamuluyo and we are bound to serve the people. That's why nakita ko, that's why gina-emphasize ko nga the reason niya mas stay ako diri sa GP because nakaserbisyo ako sa pamuluyo efficiently and effectively, especially sa mga OFW na to yung repatriation ligad because gin-assign kita dire. Amo nang point naka-deliver kita, nakaserbisyo kita sa pamuluyo because gin-assign kita ni Mayor Bing and that same reason nga mas take kita sa GP. Okay. Ginpamangkot man siya ni actually ano pamangkot siya si Action Brian. Ginpamangkot siya, Mayor, ano ang imo reaksyon sa desisyon ni Congressman Greg nga man-neutral siya? Tingin sa batya kagapon, actually Brian, siya. Nga nakaistorya na kami niya. Months prior sa desisyon ni Kong Greg. May mga kuha na kami, siyempre, may ara. Although nga isa kamo ka team, ang heart nyo, ang tarantanan nyo, ang decisions ninyo, lain man na, just like Saturn. Hindi mo na sa may isa katuhog. So, anyway, neutral. Siling ni Mayor, balo ka, ang piyak na nagligad pag-claim. And mag-claim sila, do 100% sure na gid bala nga ti masaylo na gid si Congressman Greg Casatan sa piyak. Amo naman Mayor. Nga masaylo na gid sa piyak karon petiksintas nag-neutral siya. Nagdesisyon siya nga mag-neutral. So nagpasalamat na lang si Mayor nga ti na nagpasalamat kung pinakanami pag ito nga ako nabatian. Halin sa kay Mayor Evelio Bing Lunardia nga pagpamangkot nga ti may ibutang kontra kay Congressman Greg ang Grupo Progreso tungod sa desisyon nga man-neutral siya. Tingin sabat ni Mayor, hindi. Wala kami sang may ibutang. Wala sa may kontra. Wala sang may kontra. Tita mo tamo. Meaning libre zona, bakante ang congressman sang Grupo Progreso. Bilang pabor man sa kay Congressman Greg. Amo na siya ang i-interview. Amo na siyang dagan sang kuan. Kaya sakto man si Mayor mo siya balo ka. Dugay na mo ni suryahan niya, so para in respect man kay Kong nga nag-neutral sa kabalo man ko kuno kabugat na espiyak kay kon kabalo ka sa baklan sa politika sa Bacolod, balaan mo na akon sino ang nagbulig kay sino ang saanay kay sino amo na bala. And also ano man ni Kong, in fairness kay Kong, consider niya man ang relasyon. Imagine na bala, kay kung why nag-consider, nag-take sides ni sa. Pero tungod nga grabing wisdom sang tao, butang ko di sa tunga. Kay para fair ako, subong. Ang pangunta ni Chan sakto, fair ko. Anyway, di ba? Basta gina... As I have mentioned earlier,
kada isa may mga panindugan na. Kada isa may mga prinsipyo man nila. Kag ginapatihan man nila. At the end of the day, ang pinaka-importante dire, ang will nila to serve aragit sa tigipuson, like si Congressman Greg, he has proven himself also kung serbisyo ang pag-iistoryahan, kung trabaho ang pag-iistoryahan. So whatever is that nga iyaya panindugan, iya man aya. And ang namin ang sina kay naistoryahan nila ag na-settle na ni Mayor Bing, no. Si Mayor Bing is a seasoned leader diri sa syudad sa Bacolod. He is a kung sa mga veterano nga leader sa syudad sa Bacolod. Hindi mo na naman bindihan Kag niya. ang nabuligan, ang na-contribute sa syudad sa Bacolod, hindi man naton matakos, no? Hindi man naton makasyon. Kag galing kay politika mainit yun man na siya eh. Ako binawa mo niyo, personally be, hindi ko kaya si Kong Albi. Why kami na relasyon, pero kapati ko nga hindi man na sila nga tao ang intensyon niya maayo man na maayo man na siya nga tao Pero nga si Mayor Bing, because kung i-trace mo ba lang history sa Bacolod, hindi na siya manginamon sa buong mo, in fairness mo sa tao, kung why sa iya. Ang isa ka example is siguro kung wala niyo na bata ang isa ka billionaire dia sa Bacolod, siguro ba si Wai kita Bacolod City College na nagpatapos sa amon. 11,000 na kami sa buong products ng BCC. Siguro wai kita sang isa sa pinakatahom nga government center sa syudad sa Bacolod. Siguro ba si Wai relocation site ang syudad sa Bacolod. Siguro hindi mangin amusin ni ka dako aga tahom sa Mascara Festival. Mascara is global subong eh. Correct. So, because sometimes ginahambal ta na siya, kaya ang issue ta subong is nga gapili kita leader. Because, and number one is anong yan ang performance. Correct. So pwede nga that's why kada grupo nagapili because may nagitaas ng kayuhan man mo. That's why ako ko question sa piyak sa piyak nga partido because Hindi kapati ko may nagita man na sila nga May mga kayuhan. amigo man tada. May mga friends man kita da. That's one. And per se mo bala, duwa ta gani, way ta gani agree because sa presidential may nagita ka to yang nami, may hindi ka namian. Meron mo ko sang akon. And hindi ko pwede piliton ang buta nga hindi kagusto sa gusto ko. That is why this is a matter of respect. Kag pag-lay down man sa mga maayong programa, hindi lang kita mabase sa pagpili sa leader. Ang iban, ang iban yung mga officials, nakapili naman na akon din sila and majority siyempre stick sila gyapon sa ilang nga pamilya yung GP ang Grupo Progreso. Feeling ko ikaw pa lang ang isa sa pinakauna sa Bacolod nga nagmunogid nag-into open. Hindi man damo man nagmastik diri ko de siyempre si Vice naka-declare given pa sa mga councilors pala. So I mean siyempre given the advantage nga may programa ka mo. At least naligaw mo dayon and balo ka sa kabuhi, councilor. Amo na nga akong gisaga sobra lang ko gisabla do kuan lang ko sa emotion. Pero dapat ya sa kabuhi may panindugan ka mo. Amo ni sa mo wala ya sang nagahampang ngayon sa ulihi. Kung mayo, kung lain, kung di sakto, kung sakto. Amo man sa desisyon ko feeling ko sa akon mga decisions bala. Amo na nga akong gisada, mo lang muna sa akon. Uy, nga nagamo kag nagamo. Sing ko ti may desisyon ko yung akon mo. Kag ginatindugan ko na nga amo na akon gipili, amo na akon. Way tiga kontra sa piyak sa kontra sa GP wala tayo problema. Galing ka support tayo ka GP sa nambal na ni Councilor Israel. Gintagaan sa opportunity mo. Gintagaan sa opportunity nga makaobra, nga makaserbisyo sa pamuluyo which nahimo is insakto. Nahimo mo far better sa gina-expect sa imo, di ba? So amo na ang kumbaga maupot kita, di ba? Primarily kung naelect ka, ang imo nga boss are the people of Bacolod, ang imo constituent. So diin ka naka-deliver, diin ka nakaserbisyo. That's why dira nagasulod kung diin ka maupod. Because need mo updan ang isa ka grupo nga mangin instrumento ka magamit kanila para magbulig sa tao. Amo na siya I think ang pinaka punto naton dira no. And in the same manner nga respetuhon taman ang desisyon sa kada isa sa aton dire. Because ila man may kita matarong Kablo ka hindi ta maka-escapot sa politika. Hindi ta maka-escapot sa politika. Bisan pili ka lang ganun isang mga shampoo, toothpaste, sabon, may politika na. The moment nagpili ka, politika na siya. Because politics is about choices. It's about choosing anong nakita mo nga mayo para sa imo, kag epektibo para sa imo. So, I hope and pray nga ang ining election
despite sang kainit sini, tani mas mangin why lang yablay sang Abuyanay. violence o kung hindi bala amos nakasakit gid kiblo ka ang politika temporary. Pero ang words nga ginabuya naton, leave siya permanent nga mark Correct. sa heart. Imagine na bala, tuwad balay mo, maaway ka mo, kaya ito ilain gin panindugan niya. Grabe, naglambot sa point nga dumagay ka mo, naglambot sa point nga kayay ka mo sang baho. At the end of the day, ang mga politiko niya, maupuray na sila next. Maupuray na sila next. Ikaw yang utod mo, sakit mo na sa words mo. Yeah. Ang imo tuwad balay nga, kung kisa mo gabulig, basya kung masunugan ka, sakit mo na sa words mo. Yeah. And ginjuba niyo relasyon niyo. Nga pila ka to, eh. Correct. So again, kung may different choices ka mo, that's normal. Kinamataron na sa kada isa. Just like sakon, nagano ko ya. Magluwas siya siyempre ti ara kada sa GP. May ara ko ya desisyon nga ako mo kung for example, hindi ko biti. Hindi ko ya galing kiti. Na-impress ko ya. Imagine na. Kung wala ka political will, hindi mo ni mapatukod grabe nga issue sa NGC. Hindi mo ni mapatukod. Wala sang NGC tani nga matabo kung ipatihan mo lang ang mga isyu nga nagapangguba sa imo, kung isyu sang silin, kung nawad-an sang gana be si Mayor Beng kati ang istorya mo sini Silin Homes bakal na sa ang lote ni Mayor Alfredo Montelibano Jr. Bakal niya na to 5 million. So ang ginimo sang syudad, sila na nag-develop kasi siyempre nagbulos na sa mayor mo, sila na nag-develop, partner nila ang Central Rafael Corporation para makapatindog sa mga balay. Ang natabo, nagatag sang deal ang Central Rafael. Siling ni Central Rafael kay syudado, siling niya, sa kada mabaligya ko, may ara ka 25%. Which is naglambot sa 36.7 million ang ganas ng syudad. Ang ganas ng syudad, na 36.7, amo na siyang gibakal sa Progressive Village 1. Sa Araw. Relocation site. Relocation site 1. Kay tuna mo, amo na siyang ginbakal. Imagine na bla kon kita ano natin ni nag-install natin sa balay, kisaway takabalo kon kisino ginidiman. Ano nga ang natabo ning project man na mambalta nga wala inubrahan. Pero gali ang nga kumpuluyan ni gina-instalan subong tungod din sa project sang syudad which ginapangunahan sang imo alkalde. Ginpursu sang imo alkalde kung wala ginpasakapan sila kaso sa ombudsman. Si mayor kag ang mga officials nga nagapungko mga saguday panlunsod. But syempre, at the end of the day, dismiss ang kaso sa ombudsman. Gilayon, hindi sila nga dugay, gilayon, dismiss gilayon ang kaso sa ombudsman. Tayo mo na blang kisa, balik to sa nga agin pili ko ang GP. Kung why sa pagpanikasog ni mayor, hindi na siya matukod ang NGC. Tutuod lang gid. Kaya damo-damo mayor nga naglabay, di wala yung structure. Wala yung nakapatukod structure. Kung wala si mayor, balokak ang ma-modernize, ma-tinad ang isa ka lugar. Damo-damo lugar sa city sa bilog ng Pilipinas. Hindi wala gaamos ni sa Bacolod. Kay ang leader mo, sa leader na mo, kung open kaya sa mga investors, ginapalinong mo ang imo lugar, ginatagaan mo sa opportunity ang Dagko ang mga establishments nag-open, mayo ang tourism industry, tigatahom ang lugar. In fact, ang government center, 17 na siya sobra kakaaso, gipasaka. Doon sobra 17 na ka-cases ang ipasaka para hindi na siya madayon. Pero I think inrisguhan yun na siya ni Mayor man and sa mga members at Sanggun and Panuso during that time. Para, according sa Mayor, kay Mayor Bing, ako yung malipas man ako dito sa Bacolod. Pero inang lagas nga ibilin ta para din sa lifetime and para din sa next nga generations ng syudad. That is why tanan niya kaso dismissed to. Tanan gid nga kaso. Dismissed to siya. Dismissed. So ang reason ko nga naga-discuss kita dire because this already about ang topic ta dire is about choosing leaders and trying to justify ang aton nga mga nangin panindugan man. And that is one main reason kung may kakulangan, may mga why man sa perpekto, may mga shortcomings man, but diri kita magtulok kaysa kundi ang gin basis nato nya bi ang mga merit ang mga performance ng mga nahimo man. Okay? Right. So, clear siya katama. Mulumpata, next topic. Mulumpata sa ato next topic. Ato mag-istorya ng kuha na, ang presidential election. Ito, amo naman na subong mo,
Kung isa, matablagan baka blasi, kung isa... Ika-4th na siya ang Okay. topic. Ika-5th na. Okay. Sino ka-file, oh? Wala pa. Pero tiara na sa ads. Si Isko nagpakuan Si Isko? na Naka-file si Isko? wala pa. Okay pa. Si Isko? Ang mga president sa balls nga posible Isko. Oh. Lacson. Ping. Ping Lacson, Pacman, Okay. Bongbong siyempre. Bongbong. Ganun si Bongbong. And in fairness, hindi ko Sara. pero bakod siya. Sara, yan nag-declare na to, hindi siya. Nag-file siya mayor. Pero you can nag-declare never siya. tell eh. Hindi ka kapakot sina iya. Okay, nagligad mo man nagkakatapo. Oo, hindi ka nakapakot sina iya. Kay remember si President Duterte gani, nag-file to siya gani December. Nag-bailo sila sang kandidato. So, galing hindi ka sigurado. Bala kung why ka ka-file as president, hindi. Tinga si Duterte ganyan, nag-bailo candidate. Ang matabo sila is, File kapartido lang ni Sara eh. Ang pa-file niya, just like what happened sa kay Presidente Kapartido, Digong. pwede na mo. And then, ano lang ka mo? O isa ka mo balik ka party. Okay. Sample ko, hindi gid siya. Pero ang party, ginaduso gid Si Lenny, naka-declare na. Mga presidente. Pero isa siya sa gina-consider. Mga Oh, presidente, grabe. siguro. Damo. That's why, ihatag ta na lang sa aton nga pumuluyo ang pag-choose sang ilang nga mga leader. Bakod man Sara, okay man Sara. Oh. Okay man Sara, okay man sa Kosisko, Pacman mo na ako mga pilihan. So grabe no. Pero ang mga intelligent voters, mga nagbasa ko bala, ang class A ko no, class A, class B, kay Ping Lacson sila. Kay Ping Lacson Because gabang kita sila sang smart nga leader man ako na mo. Laban man Although sa hindi naman underestimate ang iba na. BBM, grabe man. Hindi BBM. mo malagar. Siyempre si Bongbong Marcos, sinobla si Bongbong Marcos, bata na yaka genius Wala siya. ka namin isang ilang Bata na yaka genius, you know, Bongbong Marcos, hindi ta mo question ang kaalam siniya ang ka-genius siniya nga tao, pero as I just would like to be consistent, nga ko yan, di gid ya. Ako man. Anybody but Bongbong. Ako man. Pero nami sa mga argument nila, Councilor, in fairness nga siyempre, hindi mo yung pag-itatak sa bata, ang sala sang tatay. Ang sala sang ginikanan, just like sa aton bala, may sala karon ng amay mo, ibasol mo yan sa bata. Alain man na sa mo, may harap man na siya tindog na iya, may ano man na siya. In fairness, okay man. Ang ilan niya argument niya, okay man ang obra ni papa niya, nga mo ni, galing hindi lang ko Kaya gusto ko nga ang tanan yung mga Pinoy, dili ko ya mapakanubo ko ya sa akon lang yung level nga nabaluan, hindi ko mo nakala mo. Hindi ko mo naka-privy sa bayan sa natabo sa una and all. Damo di ma-contest i-contest na nilang imong ginapangambal. Nga akon lang yung point is that nga gintagaan naman sila 25 years 25 years. Ang presidente ano lang gani dapat mo. Gintagaan na sila. Kay tungod si Marcos, hindi ta magpanaog before mo. That's when naglabot na ang presidente dapat sa Pilipinas 6 years lang. Pero this is something hindi mo ma-deny. Kaya ang subugin na pang liwat ang history mo. Di ba lang may mga kabataan subong yung pahambalon mo yato as if arag is during that time and to project themselves ng mga alam-alam gid sila, maapin di sila ya para kunabi daw na may chindihan sila sang history. But ang and history magugol dayon na mo na ang history mismo naghambal. Ang presidente dapat 6 years lang. Gin-sobrahan, gin-extend ang ilang term because hindi sila manaog sa posisyon. Amo nang point. Now, Bongbong Marcos is different. Lain siya kasi tao, hindi na sa pwede husgahan. Who knows? Basi ma-bring ni saya, madala ni sa aton sa pagbag-uman. Yeah, progress and progress. change sa Pilipinas. But, tikitaya. Ginaplasta ta lang point. But, sometimes, ang basis mo, kung mapili ka sa leader, is more on personal mo na siya mo. Personal. What's in it for me? Personal mo na siya. Anong experience ko na sa iya? Anong na-contribute niya sa niya? And kita bilang bata sang mga nangin victim nangin witness man sang chimpo ni sang itong Rick Dalia Marshalo. That's why kita ang atong manifestation niya is hindi lang taya. Hindi lang taya. The same manner that we respect our listeners nga may choices mas lang ila. So ako ya anybody but manbe. Kanto naman ta kay Isko. Si Isko, amo na ginisyon nila kay Isko is batang mahirap, amo na kay Pacman. Inablang ginamuno nila nga amo na lang ginapirmi. Kumo pigado, kumo amo na lang ginapirmi ibatano mo sa masa. Which is okay man. Namian
okay. Si Isko will have a difficulty. Although he is very popular. Oo. He is very popular. Especially ang advantage siya. Kaya kung popular ka, kag basi wala sa kampanya sa bilog ng Pilipinas, agang away mangin social media, kag mangin publicity, advantage ni Isko Moreno. Advantage He is very na. popular, being the mayor of Manila, kag nag-perform sa Inchakto. And galing kay Kabloka, ang difficulty ni Isko Moreno, being a celebrity, is ang record ni Erap. Erap was also a celebrity and masa. Masa man to say, grabe, ito yung magkaon kinamot, sa agad. Dito yung na-capture ang hearts ng Filipino. But he failed. Kita mo, isa pa sa kakas man sa pesto. And that same situation, subong ni Isko Moreno. Amo man ako From a celebrity to masa to a president. That's why katapos nagka-contest, nag-question man sa iya. basi bala sa pamatsag ko, basi bala hasta lang social media. Inablang basi kay balo ka naperan ko doon na sobrahan siya ka publicity do inablang kadagiyo inablang tapos mo kaon boy mo lang basura mo paan dapat amo na bala so pero wala ko gaano sa iya nga hindi siya manami kay bete Metro Manila amo na sa pinakabudlay idil Pero na-manage siya. Because ang basura sa Divisoria. Yeah. Kablo ka before pandemic, taka pa Manila pa ko mo. Nakita ko ang changes sa Divisoria, ang area na yon. Sa pinaka Sang pagkatuto rural ng area. No. Ang last ko nga compare mo bla sa pagkatuto nga yeah, sa last time nagkadto taho. Kaya nagkadto po ko 2019 mo. Nag-PCL pa kami to mo. Dahil tahom ang Metro Manila in fairness man to Isko. Na hindi ka masya mo ginaiyak na tahom-tahom gid. Pero liwat gid. Naliwat. Sa lagi sa Inchakto nga maghipid gid ang Metro Manila. So that's one advantage. Paniniwang vlog mo kita tsura mo si Isko na dudugay. Anyway, kadto kita kay Kuan kay Manny Pacquiao. Amo man ang isyu. Pigado, nagalin sa pigado. Kwarta and all. Basi bala hindi niya masarangan ang maghandol sa Pilipinas. Damo nang issue siya. Basi bala okay, kita mo to damo gagwa nga mga hindi mo ni manigar mo. Ako nagagwa sa social media nga kun interviewon sa bala medyo nang anga-anga. Inang budlay mag-grasp sang words. No, actually, especially English words. Sa English, amo na ang difficulty man lang actually to express himself sa English. But leadership is not just about being able to speak a specific language. Pamo. Linya na sa nabasa ko gapon niya, no. Nang galing kita advantage sa tanay mo. Kablo ka kung presidente ka ma-deal ka sa bilog na kalibutan eh. And it is very important nga mayo ka sa communication. Mayo ka sa communication. Especially sa universal language, no. Pero if there's one thing gusto ko kay Manny Pacquiao, kaya tignan sa buong ang mga opinion mo sang bilog na Bacolod, bilog na Pilipinas. Why pagit sa kuno tinapusan nga gid gid ja. Sige. That's why diri ko sa advantage anay. Ang isa sa mga perspective ko is Christian siya eh. And it's different when you have a Christian leader. Aamo nang isa sa mga inatulo ko man. Lain na siya kung ang gauyat kung ang leader Kristiyano. Kung na personal especially nga YTA right mag-judge man sa kada isa. Correct. Because YTA kabalo sa desires ang heart sa kada isa eh. So nga kung lang gidya, if we talk about advantages, isa sa mga namian ko kay Manny Pacquiao, nakita ko nga he devoted siya ng Kristiyano. And ano ba lang leadership niya sa Christian? Gapati ko na yung daan niya, kung i-offer mo ang tanan sa Ginoo ya, kag sa pag-handle mo sang whatever responsibility, masucceed ka. Victorious ka. Galing gati bilang tao, mayroon man siya kakulangan man niya iya. Amo nang nakita ko man niya ka Manny Pacquiao. I don't know sa imo kung ano man yang imo daya nga nakita ka Manny Pacquiao. Ang ako niya, amo to ang bako basi through arguments ng iban nga mga tao, kag nagapamati man ko, suling ko doon although nga doon ma-decision ko ganing mo punta ni. Galing amo na bala balo ka open ka mo. Hindi ko ya mo nakala nga pag gapamati ko gapamati ko sa tanan-tanan nga mga opinions and all. Nga for example, base hindi sa bala ka salam padlagan sa bilog ng Pilipinas. Bala basi budlay basi amo ni. Galing point ko naman is that tani hindi man ta mag-judge sa isa ka tao kay sa tutuod lang gid hindi tagani guro maka 1/4 achievement ya. We're talking about achievement. Yeah. Hindi ya pagkatao Hindi may mga question niya mo sa imo heart, sa imo dugan, sa imo utok. I'm talking about achievement. Basketball player ni sa PBA. Kuan man sa ROTC. Which hindi man siya related sa
So, ang pinakadaan namin, di ang pagka-senador, dira yung Senador. nagutong, yung leadership Boksinero. bilang politiko mo. Di ang point ko, achievement bala. Mm. Nga na-achieve na tanan kung napigawan ka gid sa utok sang sinang nga tao. Hindi ka makalambot, hindi ka makastep. Kuan, nakapastor man siya. Mm. Butsilingon, ang tao may capacity. Ang tao May open abilidad. mag-learn. Ang tao eager mag-learn. Ang tao eager magbulig. Okay. Amo na ako nga point. Okay. Sige, sige. kay Good Juan, morning, sa- Kaz, Jenny, Pasman, Mag-aga. Ano pa? Sino pa? Si Lenny. Lenny. Sorry gid sa mga Lenny. Nami man si Lenny kay Iloy gid bala. Iloy gid wala ko may nakita nga lain sa iya personally. Pero hindi lang ko ya councilor sang leader nga mang malid sa bilog na Pilipinas si Lenny hindi ko kakita. Do ka weak sa iya personality. Daw mo nakita mo. Ako lang iya personal base ikingan ko. Hindi ako nang Hindi ang problema, be. May iron hand bala. Yeah. Anan tani. Amo ning desisyon naton. Stop killing. Stop all. Namiyan mo ko tani kay Lenny, Galing kay ang problema, abi mo kung ano din nagnubo ning ang rating ya, kag ang image na nag-weak gid because of Duterte. Sa time ni Duterte ginwaswasan gid sa tuto mo binda sa pinagwa gito yang ato ay gid blay kasarang ni siya. I think amo tong pinakadako gid challenge sa bona kay Lenny kung paano ya i-regain vice president ka na mo pero ay siya bala min approve bala daw na kahinay bala sang iyabla publicity bala kag ang iyabla nga nangin performance because ka very strong sa karakter sa presidente. Correct. I think amo na challenge sa bona kay Lenny. Fan mo ko na Lenny Namiyayo ka Lenny, especially. No, because fan ako sa Yabana. Actually, fan ko to Siyempre, yan sinong hindi? Fan ko to yan ni Robredo. Amo tong DLG secretary. DLG secretary. Amo to yang ako niya nga daw nagita gid yang namiang gid tani man no. Galing kati hindi iya time. But si Lenny kadami. Okay man si Lenny vice gyapon bro. No, because magita mo ang heart sa kayo. If there's one thing na may ako na sa iya, magita mo kasi sincere lang ang tao bala. Mayo mo nang iyang heart. Kaya kita hindi lagi sa kasarang ka Duterte kasi Duterte is very strong. Grabe ka strong will, grabe ang karakter. Abi mo, I understand yung damo mo na may ka Duterte, may mga namian man, pero if there's one thing na gina-admire ko ng president sa buong nong, I understand ikaw yata siyempre may sentimento ka man niya ngayon mo. And I respect that, no? I respect that. But if there's one thing na namin ni kay President Duterte, I don't think mas ma-effective pa ng presidente in time of pandemic sa iya mo. Because grabe niya kaslawayan sa mga Pinoy. Grabe niya ka mga dungol-dungol pa. Papulion mo, hindi mo papagaon sa balay. Kinadlawan ka sa mga Pinoy sa chimpo pandemic. But because it's very strong, and grabe siya ka-decisive, grabe siya ang hold sa mga polis, sa mga military, na kombata mas paano na-implement ang mga ECQ, ang mga GCQ, MECQ sang insakto mas paano tulokon tagid. Amo sa mga advantage ang kung strong ka kasi leader, kag firm ka kasi leader. Madlaga naman na sa vice Naka-file siya. Way pa. Pero siyempre, hindi man na magsungaw ang rumor nga matunog-tunog kung hindi siya. Hindi, kuya. Pati ka na. Si Sarah, ang next Sarah, open ko. Excuse lang mga toilet. Excuse lang mga langga. Sige. Samtang wala si Councilor, Ma'am Gritanay. Ma'am, Fukuda Eleanor, good morning. Di may nag-greetings si Sakon kay ginabi niyo ko nakita. Pre Terence Scott Paul Moeda, good morning. Nagapamati gid sa Talisay. Si Pre Arnold Ebanez, baw si Ihado DM Di Palubos. Good morning. May nanda nga pagpulo pangapi. Mayor Maymay. Correct, gid. Okay, Mayor May, good morning. Mangayaw naman ko mga lagaw-lagaw naman kita makachimpo kita. Sa taga 16 mga Toledano family, Venus family. Good morning, maayo gid nga pag pamati sa inyo nga Espanyola family. Bodo malipatan ko pa ba? Mama Jo, Turwed Meliesa, good morning, nagapamati gid sa New Jersey. Kada Sunday gid niya wala gid niya lubad si Tito Rued Meliesa. Jinky Dialagon, good morning. Ana Sinoro, good morning. Mark Steven Mayo, oy, gingreet siya pas ni kayo Mark si Star Mayo. Hello kuno, Ma'am Star. Jomar Balesteros good morning. Roberto Caraballo, good morning. Pre Romel Pardillao, good morning ma'am pre. Mayo lang da nga pagpulo pangapi sa Pardillas Cafe 365 kay Jojo kay Madam Desiree. Rolly Santillana, good morning. Roberto Caraballo. Cory Vedaha. Kato kita na kiduway na time. Kato tanay sa kay Kona. Kay Sarah.
Sako niya, tsakto na siya, amo na siya doon naglaylaw man ko kay Oo. BBM bala. Kaya Oo. hindi mo tuod mano mo kung namo ni si Duterte yaw, si Sara lain man mo. Oo. Kita mo hindi siya mapilit. Magamba siya nga actually ginaduso na siya magpresidente. Oo. Pero sila nga mayor ko Although nga damo ko diyan nagaduso subong. Kumbaga kung hindi ko Ran, yan. Sara, ran. Kaya strong man isang karakter sa mabayan eh. Amo na Oo. sa ang ginamo ko na ikumpara kay Lenny. Mm. May iron hand niya si Kon, kita mo tong kinastigo ito. Oo. Sa tungod nga perti ka tonto tong to kinastigo ya Ay may mga moves kasi nga do ka intimidating ka baan. Ang tao ay ma-respect bla. Mm. Lenny may power naman siya nga iban bilang Luming, bilang Iloy pero balik kay Sara. Mm. Okay ko kung si Sara Gimambe given why ko gina-close I mean nagligad bide dulo desisyon ta pero ang nami kay kumutaw ta may posibilidad gid nga open ta sa tanan hindi ta close hindi ta pag-ikitid ang pinsar tabla sa amo ni kung fix na ko amo na ni kuya sa ang kabuhi kuno sige-sige ang learning sige-sige ang constant kuno sa kalibutan is change. Okay, Good so wala morning, pa may ginaano. Ma'am Clarita Ong, hambal ni Mama. Good morning, ma'am, sa taga-barangay 31, sa barbershop sa Libertad. Ayan, ginagreet ko din ni Banahon Edmar Kerubin. Salamat po. Ang iban, tamalaot. Isurihan ta si Lakson tapos si Ping Lacson. Oh. Tito Rowed Meleza, good morning. Amon lang Good amay morning siya. sa UST, Ma'am Leonor Fukuda. Okay, ano to? Si Ping Lacson. Si Ano Ping sa imo? Lacson. Okay man si Ping Okay man si Ping. Ako personally, Okay man si Ping. Though kay Ping ko sa buong mo. Do leader. Why pa man? Do may leadership sa no? Do may Oo. command sa no? Though sa tanan bala sila bla. Though siya Oo. nakita ko nga daw Actually si Papa Ping man. Oo, Do do may nagmulong kasarang. siya. Do maping ko. doon siya nakita ko nga daw sa tanan bla, doon siya ang maalam, siya ang may will, no? Siya ang may leadership. Kag ang iya karakter dito sa bading hindi mo yung mamaduan, hindi mo siya yung puppet because Oo. Mabato siya mo. do bato siya, although may mga nabatian man ko nga feedback, may mga nag-comment pa niya mga barkada ko kaya siyempre guys rehan ay kami nimo no. Good morning Rod Simon, migo ko. Good morning Rod, Simon. good morning. Amo nang ako ng inspiration sa una nga na-develop ko ako ng hosting because nasa iya. Dako ng Idol influence sa ta ako niya yan. life man. Idol ta, Ping Lacson bido ka ano siya nga Ping Lacson na Ping Lacson. Amo na namin ako siya. Tapos wala ni siya gakwa ya pork barrel ya. Amo na ba ano nga feedback galing siya nga budlay mo kuno galing kay tungod ang experience ako na sa police. You know, may mga issue nga daan sa mga police nga daan niya sila mismo gilinaway because of drug issue, may mga kapulisan nga involved kag protector, may mga lang issue sa iya lang nabasa ko. So sila mismo sa kapulisan talaga linaway man because if there are good policemen, may mga bad policemen man kuno. So amo na iya naman niya sentimento, singa dulo delikado galing kung si ang kay Ping naman because sa iya nga na sa kalawigon niya da sa posisyon kay sa iya nga profession, kabalo na siya mag-deal sa mga amos ng astasyon. Amo na iya nga Mas delikado subong damo patay bless Pilipinas bro do sa because of drugs. Or No, exactly. Di wala man na, way man natapos, way man na tagaan tuldok ang drug. Gabi But at least manahimo ka. may nahimo ka. Because kung tulok ko Magipatay- ang sala ni bigay magipatay ang ka. sala bing nga nakita ko bigay Presidente Duterte be ga commit siya blaga buya siya bla sa gilanon bla. Oo, Nga mas ngayon pa hindi na lang tang balab lang nga padagaan yung presidente 6 months months. tapuson ko ni. Oo. Pero in fairness kabalo ko nung member ako diri sa Corruption. kadka. No member ako diri sa kadka. Ako di ka uyat Drug. sang Oo. coalition on anti-drug campaign bala. Community in Bacolod in America, branch kami sa Pilipinas, branch ako sa Bacolod, na-witness ko yung pagbata sa drugs. If there's one thing na may angkol ni Presidente Duterte subong, ang iyagit niya kampanya against illegal drugs. Kaya ako yung na-indicate ko sa drugs mo, na lang gapatigit ko yung nga ang gaka-influensya sa drugs, guba agad niyang basamlag, amo na, I really hate drugs. That's why, agad na mo, sige ako advocate and speaker sa mga young people, because if you cannot do anything sa mga katigulangan niya involved na sa drugs, at least we can save our young people. Amo na ako niya nga Wala ka kabalo basi that time to may ara nga confused Confused. or gina-influence. ara lang sa saygad tungod sa imo. No, that's why I always pray nga when I speak. Gamiton kasi Ginoo ako man niya bibig para Correct. maka-influence, May amo maka-inspire, maka-motivate, yung makahatag direction sa mga pamatan naton. Now back to Duterte. Amo na isa ka programa ya nga nangin fan gid ko. Kada amos ang kulang, kada amos ang issue of corruption, especially ito sa mga hambal mga
sang pandemic ni bala ho. Issue na ya why ko daya may natsindihan, why ko daya hindi ko maghusgas na daya and let the proper court give judgment and due process para sa ina. Dili na ako nasespeto lang if there's one thing na namiyan ko sa programa because we're talking about Ping Lacson and the possibilities nga base kundo kung siya mismo bilang police grabe ang experience siya. May mga connection man sa mga amo siya na. But personally, that's why ako nga pati kung kadtarte, tahom tong programa itani against illegal drugs. But drugs is something hindi mo madula. Amo nakahapos. Kundi budlay. Kagsakto nambal mo, tani way lang sa gambal. Way sa gambal bla pasalig nga. Trabaho lang. Kabudlay ka mag-commit ka, hindi mo ma-fulfill Sino pa? No corruption. Tapos ko lang, no corruption. Pero tulo ka bala, hindi ta manigar ang PhilHealth. Wala man to na priso. Diyos ko, ang mangawat, dakpan, nagligad na pangawat sa Downtown Burger. Kasi do, hindi man sindihan nga bukol. Mangawat ya bilyon ang politiko. Imagine. No. Because, in fairness man to Duterte, isa lang man siya katao mo, one head. Correct. So, lang, no matter what you do as a leader, kung may mga kadas dalo mo yung, bilog niya nga Pilipinas, meaning kung may isa tayo kakurap yung tao sa Visayas, yung hindi mo yung makita, i-blame sa imo directly. Correct. Okay? So, sino pang isarihan ng presidente? Para may isa evaluate kung anong mga strengths nila, away na tatime. One to time. Next naman, Councilor, may naman ko. Nagatag lang kita sa aton, may mga insights sa kada isa. Ano ba ang mga bentahan nila? Ano ba ang mga disadvantage nila? Para sa pamatsag ta. Opinion ta. Kaya mo nila isarihan sa botanan May ilaman sila. May araman sila. Okay na ta? So, sir, dalang kibla Councilor, may namangkot di ako, may nabasahan ko ni kagabi. I'm not sure galing, wala ko natutukan. Kaya doon siling ko ba? Si wala naman na. Sir, saan o ipatuman sa mga fully vaccinated, no need na mag-party PCR test kung magpuli, drahalin sa ibang nga province. May-ari ko din nabasahan daw, Cebu. Hindi ko confirm Cebu? Sorry. Cebu. Cebu gidman? Oo. Okay. Cebu lang man, sa Bilog Pilipinas, siya lang isa. Medical na lang. Wala na PCR. Basta fully vaccinated ka. Sir, i-plaster, promise, i-plaster ko na next week. Kung ano yun ang mga lugar, kaya parati, damo ka pa mati sa ton, all over Philippines man mo. Pero kita sa Paolo, ga-observe na gapon di sa protocol, ga-required ka gapon as pass, ga-required na sige gapon sang RT-PCR test because, I think syempre kataas ang cases and this is the only way that we could protect our city. So, ga-required kita sa gihapon si Bacolod City. And I think si Negros Occidental and even si Iloilo nag-require sa gyapon. And the same gyapon ng aton OFW RT-PCR biskan fully vaccinated ka sa sa pungsod RT-PCR gyapon S-pass gyapon. Okay. So wala sang kinalain. Why sang changes sa aton nga mga especially sa OFW same sa gyapon ang implementation ni Manila same sa gyapon. May 10-day quarantine kami dito, 7-day swab kamo, and sa Bacolod City, waay na. Home quarantine na lang kamo. Okay? Why pa man sinong boy, isulantan ni bala ang katabo bala subong. Ang butong kita lang ka-observe or tanan-tanan na ka-observe nga, halos ang talan niya mga profile picture, nga nagalabay sa mo, itong. Nagataliwan. Oo, grabe, no? Do curse, sa bala, do curse. Kagabi, damo ginapapulo pa minsan kagabi, pero ako niya, hindi niya siling gidyagin. Minsan ko lang, sino ko to para sa una, bala, nang si Moses bala hatag 7 plagues bala nga kung wala ka dugo sa imo bisan ano ka kabuot bisan ano ka kamayo nga tao pero kung wala na butangan ang pertahan mo sang dugo may kuhaon gid sa bala sa inyo nga family duwa mo na hindi man duble gabi minsan ko lang bala hindi man pula tapos ang tanan di ginapangwa halos mga firstborn sa una subong yung mga mga may edad mga senior laban. Kung senior ka, prone jagin man niya. Pero I mean bala, ginlain lang sa Bible, pero tiga katabo bala. Pero ako yung kapati, kaya nga, death is something nga certain. Kakatabo gin asaya. It's not normal, magamuni ka damo. Well, exactly the point. Hindi siya normal because of the pandemic. But ang point is, hindi naman na ma-question niya ang death because that's part of life. Part siya sa kabuhi. That's why, mabata nga ang mga tigulang. Siyempre tigulang, may edad na gani. That's why hindi ako lang ikinit sa rebla yan. Pero tsakto man na yung mga point nang ikaw yung personal gawuri ka man niya because hindi siya normal. Everyday na gid lang yan. And siguro one thing pag ito nga gawuri kita because sang una, wala man yung social media nga makita ang mga death cases. Correct. So makita mo siya mo, so nag-alarm ka bala na. But kitaya, ako yung personally, if there's one piece of advice that I would like to gusto ko i-manifest sa mga listeners natin, yung mga viewers subong, nga hindi ta magpahadlok
dapat ang aton nga faith must be bigger than our fears. Correct. Because at the end of the day, why man na control sa life ta? So, since why tayo control sa life ta, let us just be faithful. Let us continue to submit ourselves and Correct. sa Ginoo and i-pursue ang ato niya purpose sa kalibutan. Kay because sa balutan ang death certain eh. So kung nato kabudlay sa batunon, dito ka chindi, di ba? Kaladukan yun ay mansaro niya, that's isang kamay ko nadlo ko magtigulang. But hindi eh. As we grow, as we understand life, no, samtang naga-mature kita, nagka-realize na nga everything in life is temporary. Our life is temporary. In hatag lang gin gift na sa Ginoo. That's why we continue to push bala and pursue our purpose in life. That's why amo na Correct. subong gahimo kita subong sa mga butang essential. Because at the end of the day, mapita mo nga hindi man nagali about kasadya kag manggad ang sa kalibutan eh. Because tsakto ginablanong agambal ang tabla nga ang manggad hindi mo man madala. So naginahimo to na joke. Na kung katigulang kagaka-realize mo na siya. What are essentials in life? Ano ba ang mga gamatter sa kalibutan? Isn't it ang aton niya family? Isn't it ang kalipay ta? Isn't it ang mga butang nga mahibota kaayo sa pareho ta? Because hindi lang na say about sa kasulhay eh. This is also about making a difference sa lives ng mga pareho ta. Kag ano mabilin tayo mo-contribute ta? Grabe, imo tago sa walang kwarta mo. Supot ka nga supot. Gapangayo bulig sa imo kung isa ang imo mga parinti, gapangayo sa imo iba niya tao. Hindi mo ba ano, kasi reserve ka sa kagalingon mo. Ano matabo? Pulmonyo ko ngula. Suspitik sintas, minatabo, na deads ka. Ano mo tong kwarta? Right. Nga dapat ginhatag mo to sa ila para at least mapangamuyuang kanila. Hindi, joke lang. No, Hindi, wala. it's normal. Tsakto na sa normal siya mag-save, pero normal man magbulig. So kung may savings ka, namigid. Kaya preparation mo sa future mo. Pero hindi na mag-iban man sa mga manggad kung nagabulig ka. Kung nagabulig. Kung nag-share ka. Sa Pag imo lang ang namigid masarangan. Sa imo lang ang masarangan. Pag namigid mo And exactly. And kablo ka kung nag-invest ka sa bangko para magdako imo kwarta, kung nagabulig ka, ga-invest ka man na sa Ginoo mo. Correct. Because at the end of the day, ang savings mo makatagsi mo sa matawahay nga kabuhi dito sa kalibutan. But ang investment mo man sa mga faith, sa bulig sa tao, sa Ginoo, investment mo eternity. Which is, mas dugay na ang eternity. Dapadulong. Sang sa kabuhi mo nga, hasta lang kung isa 80, 90. That's why before we end our program for today, may this be a reminder to all of us that may isa gidya ka kingdom, kagapuluyan ang istara naton for the rest of our lives. That's why as early as now, we have to secure our salvation. Paano? Matamat lang, bisan no kapigado, bisan no kabudlay, i-maintain ang relasyon ta sa Ginoo. Because ang faith ta is something, kablo kanong amo niyo, faith is something hindi mo makita ang matyagan. That's why kabudlay, i-push sa tao ang pagtuo because hindi mo siya makita. Hindi mo siya makita. Ari na siya na-invest sa imong heart. Hindi mo siya makita, pero kung padalaman mo, ang pagbugto, kung tulog ka blanong, way ka kabuhi. Padalaman mo bla? Kung tulog ka, gidiin ka. Hindi ka sigurado kung makabugtaw ka eh. Meaning, mag-control sa life mo. Ang pa-cycle sa life mo, mag-control. Pag buklat sa mata mo pag-aga, nga makaginawa ka, makita mo ang pamilya mo, makita mong balay mo, makita mong son, is a miracle. So, how ka mga kabudlay si mo Blessing magtuo, na. pero kabugtaw ka nga libre. Ginawa ka nga libre. So, in the same manner that we believe in hangin, yung gina-inhale, ina-exhale ta, may tuuhan dapat yung ginawa nga makita. So, I hope nga we invest more sa ato niya nga faith, sa atong spiritual life, because after sa life na sa kalibutan, mas may nagahulat dito sa aton. Feeling ko ang gina-drive mo is positivity. Positivity sa tanang niya butang pasalamatan bla. Yeah. Pasalamat. That's why hindi fear kundi thankfulness. Oo. Inablang hindi ta ma-depress nga ga-suffer sa sa pandemic because hindi lang ikaw isa. Bilog ka Pilipinas di ka-suffer. Pati mga kami bala. Ga-suffer ta tanan. Pero inablang sa punta sa tanan, we have to believe nga for as long as there is God, there's Jesus sa aton heart sa kabuhi ta, nothing to worry. Tanan ta kita perme, kay siya na yung supply sa tanan niya. Okay. More than our needs, it's our life itself nga nagasigi-sige exist. Okay, so antes kita konsulado 9:10 na gid. Magana. Iyan no tanan, kini ka pa shout out gid sila. Precious Heart, good morning Action Radio Bacolod, good morning Councilor Salanga. We are watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Salute to your understanding, Councilor. Mabuhay ka. Rene Gonzales. Randy Valderrama, good morning Councilor Primark. Watching kami di sa Barangay Alihis. Barangay Alihis, good morning. May mga benefits na tuod niya, Arlinda. Good day, konsyal. Dre lang kita mabalaan kung racing din ni GP.
Okay, Congressman is the best. Okay. Go, GP. Sino pag ito? May-ari ko di ilawag eh. Ang importante na ka-one side ang hair mo. Si Kasin. Si Kasin. Huwag ko ninabasa. Pax Garcia, Consalising solid kami sa amon Barangay 6, upod sa Pulahan, Bacolod nun. Bato, Cory Vidaha, salamat gid. Sir, kay isa man ako ka-OFW. Cory. Abi mo ang nabuligat ang OFW na repatriate, more than 11,000 na. Ang record naton. Yeah, almost 12,000 na. na siya. And nalipay git yung subong sa kakatabo sa OFW nga nagamatamat is nabalik. Happy ko for them and happy ko for their family nga naga-depend man sila. Okay. So, Alright. thank you so Mahal na much. kita time. Banding-banding kita Doon liwat na next Sunday. Sunday. 11 na. Gani, madamo ka salamat sa aton mga viewers. Thank you so much. Padayon yung nag-upload sa aton every Sunday morning. Banding-banding kita sa kahanginan. Diri sa Diwa Easy Action Radio. Inigapon niyo ko boss nga alagad. Councilor Israel Ising sa Langga. Nong hands, thank you so much, JM. Ini naman si Action, Mars. God bless sa inyo mga tanan. Hindi malipat niya magsimba sa bungaga or at least take time magpamati because madanta faith comes with understanding. Yes, Hindi ka always. pwede magtuo, hindi ka pwede maka-establish ang insaktong relasyon sa Ginoo kung wala ka nakaisindi. Because faith comes with understanding. You need to understand anay para ma-develop na siya. So take time nga magsimba, kag magpamati gid permi, kag read the Bible every once in a while. Kung dalom ang words, i-research. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.